Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 10 tarík Septembar 2025. Buidbaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhi ókkol. UN High Commissioner e zimmadar Volker Turk or torfóttun duniyair hañsé dorhás, Bangladec kemot asé dé Rohingya ókkolore wafes zai faribór rasta kúli dibar edde Arkan State ot duk fadde ítaralla modot foóñsaibór. Bormar Military Council or teknoloji karwair uore modot gorér Cainar hókumot. Gazar maincólla háiddo loi zadde endilla cífot mazé drone hámla goijjé Israel. Hóboror tofsil. UN High Commissioner for Human Rights or zimmadar Volker Turk or torfóttun endilla Myanmar Arkan State ottún Bormar zalem hókumotor military ókkolor torfóttun genocide edde zulum gorí 12 lakor uore foijjonto Bormar decítta Arkan State or bacinda Rohingya Musolman ókkolore bola zuri Bangladecot fargarai diyé dé endilla manúic ókkolore nizor hók wafes loi zai fare dé endilla rasta kúli dibolla buli gelde haliya Genevat Human Rights or uggúa boithók óiye dé ibát mazé dorhás goijjé dé yíanoré zanaiyé. Ehón foijjonto Arkan State ot mazé Mog hátiyar dóijje dé dhaáiyor torfóttun asé dé Rohingyar uore zulum gorí aiyér dé iínoré endilla duniyair torfóttun saf diyóre bon gorí zaibolla edde Arkan State ot mazé Military Council edde Mog hátiyar dóijje dé dhaáiyor dormiyanot mazé hámla ókkol soledde yíanor zoriya hái loi nofaredde endilla manúic ókkololla buli Arkan State ot mazé modot foóñsaibolla duniyair High Court or hañsé dorhás goijjé dé yíanoré zanaiyé. Yían óiye dé Human Rights or report. Cainar hókumot loiyóre taalukot asé dé endilla Dish Network edde Bormar telecom company ókkolor torfóttun Bormar Military Council or hókumotor adomobazi teknoloji karwai bari aibolla modot gorér buli hoi Justice for Myanmar dhaáiyor torfóttun elan goijjé dé yíanoré ULM or boyanot mazé zahér goijjé dé mozin zanaiyé. Ehónor thaimot mazé Myanmar Military Council or torfóttun digital teknoloji ókkol estemal gorí military hélaf awaz tulédde endilla manúic ókkolore edde decór nojuwan ókkolore dóri dóri ziyólot mazé golai eredde endilla mamala ókkol din bodin bari aiyédde yíanor fúañtiyóre decítta pablik ókkolor uore noya elzam ókkol diyóre zulum gorí aiyér buli hoi digital hórkot goróiya dhaáiyor torfóttun hoiyé. Cainar hókumotor Dish Network or torfóttun Military Council or uore network block gorí fare dé endilla karwai uggúa biccé buli hoiyóre hoiyé. Zibár duara internet estemal goróiya 33 million 4 lak foijjonto online internet estemal goróiya ókkolore kontrolot rakí target gorí dóri felai fare buli hoi húciyari goijjé. Ei karwai ibáloi internet estemal goróiya ekzon ekzon gorí endilla táke dé thíkana uddú bair gorí fare dé uddú cámil asé buli hoiyé dé yíanor fúañtiyóre endilla Military Council or torfóttun estemal gorí aiyédde teknoloji karwaire Bormar internet company ókkolor torfóttun modot gorí aiyér buli hoiyóre yó hoiyé. Palestine Gazar bekusuri manúic ókkol Israelor hámlar zoriya hái nofari mori zargói dé endilla mozlum manúic ókkololla buli boro boro zaház loiyóre háiddo ókkol loi zadde eçé Israelor fóusor torfóttun drone hámla goijjé dé yíanoré zanaiyé. Drone hámlar zoriya zahásor ek dhákottún uin dóijje dé yíanor fúañtiyóre endilla zahásot accíl dé manúic ókkolé uin dóijje dé iínoré nifai félai faijjé. Ziyánor zoriya honó ekkán boro dóronor luksán nóoiyo buli hoói zahásot accíl dé manúicor torfottún hoiyé. Gazat mazé háiddo loi zadde yíanolla Israilor fousor torfóttun drone hámla goijjé buli hoi zahásot accíl de manúicor torfóttun dabi goijjé. Oinno sáidottún e hámla ibá Israilor torfóttun nógoré buli hoi ocíkar goijjé Tunisiya. Tunisiyar National Guardor torfóttun tazarat goijjé de eçé honókkán drone hámlar sinnó nófa de yíanor zoriya mamala yían life jacket-ot mazé cuñçar gul foriyóre uin dóijje de halot óit fare buli hoi Tunisiyar National Guardor hotá hoiya zimmadaror torfóttun elan goijjé. Yían óiye de AFP midiyar riport. Aijjar hóbor eddúr, hóbor sóiya ar fúnoiya like, comment, share goróiya onorá biyaggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.